mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tafikaso gawo lachitatu la programu yathu ya kudziwa Baibulo Langa pamene khalebe tiupitiriza ophunzira kuchokera buku limeneli la Numeri. Kwa amene takhala tikuphunzira limodzi kuchokera maphunziro awiri kapena magawo awiri ambuyo, tikudziwa kumene tikuchokera komanso tikudziwa pamene talekezera. Pa tsiku lero pa programu yathu imeneyi muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imeneyi amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Ndiponso cholinga chake ndi chomwe chija kuti anthu tithe kulidziwa bwino Baibulo lathu kapena langa. Kumapeto timapereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito ngati tili ndi funso kapena ndemanga zokhudza programu imeneyi. Tsopano tikudziwa mu programu yathu ija ya mbuyomu tinalekezera mu chapter chake cha 11 pamene Mulungu atamuwuza Mose kunena kuti ndamva madandaulo ako ndipo akumpatsa mayankho, amupatsa anthu 70 komanso akumuwuza Israeli kuti wauza Israeli kuti nyama imene amayifuna ija apatsidwa ndithu. Ndipo taonaponso maphunziro ambiri amene taphunzirapo pa programu yathu. Pano tikhati kupitiriza koma tikhati kulowa mu chapter chake cha 12 mumenenso nkhani ikupitirirabe ana a Israeli. Tikuonabe mavuto enanso amene tapeze menemu amenenso tingakhalenso phunziro labwino kwambiri kwa ife masiku ano. Mu chapter chake cha 12 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 16 tipezamo kwambiri kunena kuti Mose atsutsidwa kapena tipezamo anthu amene akutsutsana ndi Mose. Kwambiri amene tili atsogoleri timadziwa ndithu kunena kuti nthawi zambiri pamene munthu uli mtsogoleri umakumana ndi anthu ena amene sagwirizana mfundo zako komanso ngakhale kunena zinthu zazeru koma mathongo khala mbali yotsutsa ndithu. Kwa amene akhala atsogoleri nthawi yayitali akudziwa ndithu kuti zimatero. Ndi Mose nayenso inafika nthawi imene omutsutsa anamufikira. Wakumana ndi mavuto ambiri komanso idinso ndi vuto limene likubwera ngaye ngati mtsogoleri limenenso anthu omutsutsa akumpeza. Nthawi zina anthu okutsutsa amachokera mbali zimene iwe sumayembekezera. Nthawi zina anthu ena amatoona ngati mwinawo limodzi koma nthawi zina amatha kudza kutsutsa. Mwina nthawi zina amatha kutsutsa pa zinthu zoona ndithu koma nthawi zina amatha kukutsutsa chifukwa choti afuna iweyo uchokepo akhalepo ndiwo. Ndiye tipeza mu chapter chimenechi Mose akumana ndi anthu amenewa amene anamutsutsana naye. Tikamaona Baibulo si Mose yekha amene anakumana ndi anthu otsutsana naye. Tikaona buku la Nehemiah chapter chake cha 4 verse yake 1 mpaka 3. Nehemiah pamene samamanga mpanda wa Yerusalemu, anthu omutsutsa anapezeka, anamutsutsa ndithu, sanagwirizane naye. Komanso poyankha ye ujayo anthu aja anafika mumukozera mpaka chiwembu atanoti tayamba kuyankhula mawu omupanga omugwetsa ulesi, kuyankhula zomugwetsa ulesi munthu chasaugowa ulesi kena kwa anthu aja anabwera nano ndi nzeru zoti tipangire chiwembu. Buku la Nehemiah chapter 6 verse yake 1 ndi 2. Koma kodi Nehemiah zimene amachita zolakwika tiweza kuti ayi amamanga mpanda koma anthu ena amatopezeka ndithu kutsutsa ndithu. Nthawi zina ukutsutsa amatha kuchokera mbali zimene iwe sumayembekezera. Ndiye timaonabe momwe Nehemiah zimugwetsa ulesi zimenezi koma Nehemiah poyankha anayankha kuti zimene ndikupangazi ndikugwira ntchito ya Mulungu. Buku la Nehemiah chapter 6 verse 3. Nehemiah anayankha kuti zimene ndikupangazi ndikupanga zinthu zogwirizana ndi ntchito ya Mulungu. Nenanunso pamene mukugwira ntchito ya Mulungu anthu adzakutsutsani ndithu. Anthu sasowa kutsutsa. Ngakhale nthawi zina amatha kuchokera mbali imene ife tisakuyembekezera. Ndi uzindikire kuti otsutsa adzakupezani, osagwirizana nawo adzakupezani ndithu. Koma chofunika ndi chinthu ichi, ukonzekere kuti kodi akandipeza ndithana nazo bwanji, ndizikoza bwanji, chifukwa adzabwera ndithu tisakuyembekezera ndipo alipo ndithu pakati pathu. Mose nayenso anakumana nawo omutsutsa ndipo omutsutsa ameneyo sanachokere kutali. Mu chapter chake chimene cha 12 anachokera pakati pake. Anachokera anthu amene mwina Yesu sanayeganizire kuti anthu amenewa angapange zinthu ngati zimenezi. Chifukwa cha zimenezi
Ndifake timaona chifukwa mavuto ena amene somosamba kumana nawo tikaona m'buku la chapter 11 Numeri mwe verse yake 12 Mose anayankhula kuti anthu asena abereke ndine chani anayankhula zamene mbiri chifukwa cha mavuto amene akumana. Komabe ngakhale Mulungu anampasa solution komabe tikupezabe anthu akubwerabe ndi mutsutsa. So mu chapter 12 tipezamo anthu amene anamupeza Mose ndipo ndikumutsutsa. Munthu ukakhala mtsogoleri musayembekezere kuti aliyense amene umutsogolera adzakumverani. Ichi ndi chinthu china chimene azitsogolera ambiri timapanga, atsogolera mu mpingo, atsogolera abungwe, atsogolera chani malo ambiri. Usakhale ndi kuyembekezera kuti mwina anthu amene ndiwatsogolerawa nthawi zonse adzandimvera. Nthawi zina zimachitika ndithu amakutsutsa. Ena amene tili ndi ana, nthawi zina ana amatokana ubwino kuseku, koma madzafika nthawi ina ana akomwe amatokukira ndithu. Mwina ena anazionapo. So nthawi zina pamene munthu utsogolera anthu usayembekezere ndithu kuti nthawi zina mavuto enawa sudzakumana. Yesu mwini wake timaona buku la Marko chapter 3 verse 21. Anthuso apafupi pake sanamumvetse, sanagwirizane nawo, anamutsutsanso pa zinthu zina. Ndi pamene munthu uli mtsogoleri mutu mwathu mukhale maganizo awa, otitsutsa adzapezekapo, ndipo nthawi zina adzachokera kumbali imene ife sitikuyembekezera. Kodi akatipeza tiyenera kutani? Buku la Numeri chapter chake cha 12 pa verse yake ya 2 akunena kuti, ndipo anati, kodi Yehova wanena ndi Mose yekha, sananenenso ndi ife nanga? Ndipo Yehova anamva. Anthu ena anabwera kuti kodi Yehova amangonena ndi Mose yekha, kodi ndiye kuti sangayankhuleko ndi ife? Ndipo verse ene kuti Mulunguso anamva. Ndeti kuti pamene Mose akutsogolera anthu ena akubwera ndi zinthu zimene kuti kodi tikamangomvera Mose yekhayi, kodi Mulungu amayankhula ndi Mose yekhayi, sangayankhuleko ndi ife, kodi amayankhula ndi yekhayi bwanji? Ndeti kuti mavuto akuyambika tsopano mtundu wina. Pamene mavuto ena akozeka, Mose mwina amakhala ndi nzeru pano patsopano ndikume. Koma chochitika ndi chani chachiwiri? Pakubwera anthu akulero kuti angamangoyankhula ndi yekhayi, ifeyo sayangayankhulane nafe. So kulimbana kwa anthu kunayamba nkale ndithu, ndipo ukakhala mtsogoleri ukuyembekezere. Timaona nkhani ya Kaini ndi Abele sanagwirizane pa zinthu zina. Yakobo ndi Esau sanagwirizane. Fanizo la mwana olowerera ija wamkulu ndi wang'ono, wamkulu ataona wang'ono wabwereranso anatali, sanagwirizane naso. Baibulo muli zitsanzo zambiri zimene zikutipatsa ndithu chithandizo chachikulu chonena kuti kutsutsana, kusagwirizana kulipo ndithu, ndipo tikuyembekezere. Komanso nthawi zina kudzachokera kwa anthu amene ife sitikuganizirapo. Ndeti tani? Mose apa anakumana ndi anthu amene anamutsutsa. Pa verse chapter 12 verse 1 akunena kuti, ndipo Miriamu ndi Aroni anatsutsana naye Mose. Miriamu ambiri tikumudziwa, Aroni ambiri tikumudziwa. Anthu awiri amenewa anali abale ake Mose. Tikamaona za Miriamu anali mbale wake wamkulu, amene tikabwerera kumbuyo buku la Exodus timapezamo kuti anali omuyang'anira Mose ali wang'ono. Mayi ake atamubisa amene amuyang'anira Miriamu. Buku la Exodus chapter 2 verse yake 3 mpaka verse yake 7 timapeza Miriamu amene amuyang'anira. Komanso tikapeza Aroni anali omuyankhulira wa Mose mu buku la Exodus chapter 7 verse 1 and 2. Ndi anali anthu oti ali naye pafupi kwambiri. Koma chapter 12 verse 1 yamba kunena kuti Miriamu ndi Aroni anamutsutsa Mose. Kodi muganiza ngati Mose amayembekezera anthu amene angamutsutse? Mwina amayembekezera, koma satangoganizana naye kutali, anali pafupi, koma akumutsutsa, sakugwirizana naye. Ayankhula mawu onena kuti chani pa verse 2 paja taona zimene ayankhula. Ndeti kumva pamene pa Miriamu ndi Aroni akutsutsa ndithu Mose ameneyi. Koma kodi chimene chinayambitsa ndi chani? Pa verse yake ya 1 paja kunena kuti, ndipo Miriamu ndi Aroni anatsutsana naye Mose chifukwa cha mkazi mtundu wake Mkusi amene adatenga, popeza adatenga mkazi Mkusi. Akuti Miriamu ndi Mose chimene akutsutsira Mose akuti, iwe Mose pokhala Muyuda bwanji wakwatirana ndi Mkusi. Mkusi mawoti Mkusi akufuna nazo kuti ndi munthu amene anali mabaibulo ena kapena muchiyankhulo china ndi waku Ethiopian. Ndiwe pokhala munthu wa mtundu wakwatirana ndi Mkusi kapena waku Ethiopia. Miriamu ndi Mose amatsutsana naye.
ukazimva choncho ukozonena kuti mwina kutsutsana kwawo kunali ndi fundo ndithu. Chifukwa kukhala Muyuda amene ukhalana ndi munthu wa mtundu wake. Ndi sindizotaka amangodana naye chifukwa chonena kuti anali mkusi. Kaya inali sanje chabe. Kapena mwina tinganene kuti amadana naye chifukwa chonena kuti sanali Muyuda. Kapena mwina munthu akamamuona mamono kuti amasiyana kaonekedwe ka mitundu tazina anthu amakusagwisa chifukwa cha maonekedwe ka mitundu. Komanso mwina zikuzotheka ankaona kuti mwina m'bale wathu yakumvera kwambiri mkazi ameneyi ndi atiwonongera zinthu pano. Mwina nkutheka kutsutswa kwawo kunalipo ndi fundo zogwirika ndithu. Komabe akumutsutsa kuti izizi sizili choncho. Koma tikaona vesi yotsatirayo tipeza kuti mkazi uja zinali zongobisalirapo. Pa vesi yake yathu tiona kuti ngakhala kuti atsutsana naye chifukwa cha mkazi amene anakwatira, tiona kuti zinali zobisalirapo chabe. Pa vesi 2 akunena kuti ndipo anati, kodi Yehova wanena ndi Mose yekha, sananenenso ndi ife nanga? Ndipo Yehova anamva. Mona zimene akupitiriza kuyankhula kuti kodi Yehova amangoyankhulana ndi Mose yekha? Kodi sayankhulana ndi ife? Bwanji akukanda ameneyi. Mukayimva statement imeneyo, kodi zikutanthauza kunena kuti anthuwa nkhani inali yamkazi? Kuti popeza anali mkusi? Sindikhulupirira. Fena khale yamkazi sinakapita konse kumene apitako kunena kuti bwanji Mulungu akungoyankhulana ndi iye yekha. Bwanji sanayankhulane ndi ife. Kodi amangoyankhulana ndi munthu mmodzi yekha. Ndili zikuonetsera kuti amangofuna poyambira. Amangofuna ponena kuti tiyambira pati, timukolera pati ameneyi. Komanso ngakhale yankhula kuti poti Mulungu amayankhula ndi yekha. Ndi zinthu zodabwitsa ife tikaona buku la Exodus chapter 15 verse 20 matsika musi, timapeza kuti Miriamu anali mneneri wachikazi ndipo Aaroni anali wansembe wamkulu. Awiriwa andikuphunzitsa amamvetsa kuti ine mneneri uyu wansembe wamkulu, ndi basi Mulungu adzayankhula ndi Mose yekha. Mwina nawonso amafuna kuti Mulungu adzayankhula. Koma kodi ukhala mneneri Mulungu sayankhula naye? Ukhala wansembe wamkulu kodi Mulungu sayankhula naye? Ndeti kuona kunena kuti anthu a Mulungu anawapatsa kale zimenezi, koma kunamizira za mkazi, koma chilungamo chake chilipoti chani? Nkhani si imeneyo. Ndeti kuona ndithu kunena kuti kutsutsana nafe anthu dzape. Ndazina anthu adzabweretsa kachinthu kena kamene kuti ukangokaona pamwambako kokozomata anthu ayankhula zinthu zona koma kuseri pali ndi fundo zenizeni zimene sagwirizana nawe. Ndeti kuona Mose akutero akutsutsana naye. Komanso chinthu cha verse 2 akunena kuti Mulungu zimenezi anamva. Pamene tutsutsana ndi munthu wogwira ntchito ya Mulungu ndipo akugwira ntchito yabwino koma tungotsutsana naye chifukwa cha zifukwa zina zosayenera, tisamayiwala kuti Mulungu amamva. Mulungu amamva ndithu. Timaona m'buku la Daniel, aina Daniel komanso azizake aja anapangidwa zinthu zambiri, koma funa amakhulupirira Mulungu, Mulungu anateteza. Ena anateteza mudzenje la mikango, ena mung'anjo ya moto, koma ngakhale anthu achamadana nawo, Mulungu anali nawo ndithu. Ndeti kamaona zonsezi, chimene Baibulo sapa inafotokoza bwino yosangalatsa chinthu pa verse 3. Koma munthu uyu Mose ndiye ofatsa woposa anthu onse a dziko lapansi. Akuti munthu amene Mose anali ofatsa kuposa anthu onse a dziko lapansi. Ndeti ngakhala zibalaka akulimbana naye akutere, koma Baibulo akunena kuti Mose amene anali munthu ofatsa, chifukwa cha mtima wa Mose, Mulungu momoti Mose achitepo zambiri, Mulungu ndi amene analowerera. Anthu akumunena Mose azibale ake omwe akumuukira kutsutsana naye. Mwina angakhala bwino anakati andikupindirani shati. Koma Mose asanachite kanthu, Mulungu analowererapo. Chifukwa Mulungu sanalole kuti munthu wogwira ntchito yake apeze vuto. Pa verse yake ya 4 akunena kuti ndipo Yehova anati kwa Mose ndi Aaroni ndi Miriamu modzidzimutsa, tulukani inu atatu kudza ku chihema chokumanako. Pamenepo anatuluka atatuwo. Ati modzidzimutsa anthu achakuyankhula zezi Mulungu anangoti Mose, Aaroni, Miriamu, tiye tikakumaneni ku chihema uku, tikakumane ku nyumba yanga modzidzimutsa. Mwachangu tiyeni tinyamukeni tizipita kumeneko tikakumane kumeneko. Ndipo verse 5 akunena kuti ndipo Yehova anatsika ku mtambo nayima pa khomo la chihema, nayitana Aaroni ndi Miriamu, natuluka onse awiri. Akuti apita anthu atatu, koma Mulungu anatsika ndi mtambo, anayitana Mose, anayitana Miriamu, komanso Aaroni.
awiri nditi Mose alipoteropo tabwerani. Tikakamba za mtambo tikaona buku la Exodus chapter 13 verse 21 mpaka 22 Mulungu anatsogolera na Israeli pochoka ku Egypt kugwiritsa ntchito mtambo. So mtambo ukhanga tifuna nazo kuti mphamvu ya Mulungu inali ilipo. Ndakuti tabwerani ndi awiri aja anapita. Now awiri aja ali kumene kujako tiona kunena kuti panthu awiri aja Mulungu amafuna kusiyanitsa chinthu ichi. Takamba kale Mose, takamba kale za Aloni ndi Miriamu anali mneneri wachikazi pamene taona Mose, Aloni anali wansembe wankulu. Tikaona amafuna kusiyanitsa chifukwa tikaona pa Numeri chapter 12 verse 6 anayankhula mawu. Ndipo anati ndikuti atenda anthu awiri aja Mulungu akuyankhula kuti ndipo anati tamvani tsono mawu anga. Pakakhala mneneri pakati pa inu, ine Yehova ndidzizindikiritsa kwa iye masomphenya. Ndinena naye nkulota. Ndiye Mulungu akunena kuti pakakhala mneneri, inetu Mulungu ndimayankhulana naye. Mulungu akunena kuti ngati pali mneneri ndimayankhulana naye. Koma ndimayankhulana naye bwanji? Akuti mmaloto. Kapena mukulota. Ndiye chimene afuna Mose Miriamu nchonena kuti chani? Iwe Miriamu mesa ndiwe mneneri usafanane ndi iwe ndimayankhulana naye koma ndimayankhulana naye kuti mmaloto. Amafuna kusiyanitsa ife mneneri amayankhula nawo mmaloto kapena mmasomphenya pa verse yake 6 yo. Masomphenya kapena mmaloto. Pamene akakhala Mose pa verse yake 7 ndi 8 Mulungu afuna asiyanitse mene amayankhula naye pa verse 7 akunena kuti satero mtumiki wanga Mose ndiye wokhulupirika m'nyumba mwanga Mose. Ndimanena naye pakamwa ndi pakamwa. Ndi Mulungu akunena kuti pali kusiyana pakati pa mneneri kapena pali kusiyana pakati pa Aloni ndi Miriamu zimene zimasiyana ndi Mose. Chifukwa ino ndimayankhula naye mmasomphenya kapena mmaloto. Koma Mose akuti ndimayankhulana naye motani? Ndimanena naye pakamwa ndi pakamwa. Like ndimaonana naye maso ndi maso. Ndi Mulungu akunena kuti amene mumuukirayi agwiranso ntchito ya Mulungu. Inu mumagwira ntchito ya Mulungu koma mumuukiranji. Kodi inu sindiyankhulana nanu? Ndimayankhulana naye bwanji? Masomphenya ndi mmaloto. Koma Mose ndimayankhulana naye bwanji? Pamaso ndi pamaso. Ndafuna kunena kuti nonse mugwire ntchito ya Mulungu pamwe pali kusiyana. Chifukwa chani akufuna kuti aphunzitse chinthu ichi? Anthuwa anayamba kunena za mkazi uja koma nkhani sina imene sanje ndi imene inakula. Ndi Mulungu akuti nonse mugwire ntchito ya Mulungu palibe zoti muzikangana muzitsutsana apa. Ndi Mulungu siyana mmenene ndimayankhulana nanu. Mulungu akuwatsimikizira ndithu zinthu zimenezo. Ndipo verse 8 Mulungu akupitiriza kunena kuti ndimanena naye pakamwa ndi pakamwa moonekera osati mophiphiritsa. Ndipo amapenyerera maonekedwe a Yehova. Potero munalekeranji kuopa kutsutsana naye mtumiki wanga Mose. Ndi Mulungu akuwafunsa kuti kodi izi sizingakupatseni mantha? Fa Mose ndimayankhula naye pakamwa pakamwa, inu ndi masomphenya ndi maloto. Kodi simumuopa mtumiki wanga Mose? Akuwafunsa funso limenelo. So afuna kuwauza kuti munthu uyu akugwira ntchito yayikulu kuposa akapena ali ndi ntchito yayikulu kwambiri, ine mugwira ntchito koma uyu ali ndi ntchito yayikulu kuposera mwina ine. Ndi kodi simumuopa? Komanso tangoganiza mmene ndimayankhulana naye pakamwa ndi pakamwa, maso ndi maso. Sizakumaloto, sizakumasomphenya ngati mmene machitira ndi inu. Ndi za pakamwa ndi pakamwa. Kodi mtumiki wanga amene simukumuopa? Sinidziwa muna ngakhala inu kapena ngakhala ine bwenzi katuti chani? Koma zinaonetseratu kuti anthuwa mtumiki wa Mulungu sanamuopa. Anafunsa funso ili cholinga chakuti amvetse ndithu kuti Mose analotumidwa ndipo amenera kumumvera. Iwo aja popeza mwina anali munthu otakula naye, amangona ngati andi nzathu uyu, ndi mwana uyu ndamuona kukula amene ndamsamalira ndinena kabisa uko mwina mmaganizo mwawo makhala zimenezo. Koma ngati akugwira ntchito ya Mulungu, ali nzoyenera akugwira ntchito ya Mulungu, akuti tipereke ulemu. Ndazina anthu ena salemekeza atsogoleri mu mpingo ifoti ndi bambo wanga awa, ndi ang'ono wanga awa, ndi akulu anga. Koma akuti ngati munthu akugwira ntchito ya Mulungu, tipereke ulemu. Ndiye tikuona pa gawo limene loyamba verse yake ya
1 mpaka vesi yake ya 9 mulungu akulekeza kuti ndamva zimene mumadandaulazo koma kuti simumuopa. Ndi pa vesi yake ya 10 tsopano mpaka vesi 16 akuwauza kuti popeza mwachita izi zotsatira tsopano zakuwukira. Kodi kuwukira mawukira kuli zotsatira zanji? Pa vesi 10 ndipo ananena kuti ndipo mtambo unachoka pa chihema ndipo taonani Miriamu anali wakhate wambu ngati chipale chofewa ndipo Aaroni anapenya Miriamu taonani anali wakhate. Akuti atangoyankhula zimenezo mulungu anachoka. Sindidziwa ngati anayankha koma atangoyankhula zimenezo mulungu anachoka. Akuti anachoka nthawi imweyo khate linabwera kwa Miriamu. Thupi lonse ati mbu. Zinali zoopsa. Zinali zopatsa mantha. Chifukwa cha khate lamupeza. Tikozofananizanso ndi 2 Mafumu chapter 5 verse 27. Pamene azathu akhate anakumana nalo pamenepo. Ndi pamene tinaona izi tipeza kuti Aaroni sanalangidwe koma Miriamu. Koma tsopano pamene ngakhale Aaroni sanalangidwe, Aaroni anali ndi ntchito. Ntchito yake inali yotani? Anali ndi ntchito yayikulu yodandaula kwa Mose tsopano chifukwa cha Miriamu. Uyu walangidwa, uyu tsopano wapatsidwa ntchito tsopano kuona m'bale wake zimene zimuchitikira kuti maso anali ndi ntchito yokadandaula kwa Mose tsopano. Kugogodera. Ndipo tuyisa chilango chake chimene chikubwera pa chota. Momoti iyeyo alangidwenso ngati Miriamu koma iye anapatsidwa ntchito yokalondolera tsopano kwa Mose. Mose tione pa vesi 11 mpaka vesi 12 kunena kuti ndipo Aaroni anati kwa Mose mfumu yanga. Tsopano Aaroni wazindikira kuti uyu si munthu wampanga kumpeza ndi maono kuti mfumu yanga kumpatsa ulemu. Sinanga mulungu alero kuti simumpatsa ulemu. Ndapata mulanga Miriamu tsopano ulemu uja wabwera kuno tusewera ndi munthu olakwika apa. Ndakufika mauti mfumu yanga pa vesi yake 11 mfumu yanga musatiyikire kuchimwa kumene tapusanako ndi kuchimwa nako. Ndakuti musatiyikire kuchimwa kumene tapusana. Mutikhululukire mfumu yanga. Talakwa ndithu. Timvereni chisoni ndi zimene akupempha. So tikupeza zinthu zimenezozo kuti ngakhale sanamlange komano wangozindikira mtima wake kuti timaseweradi ndi munthu wa ntchito ya mulungu. Momwe Aaroni payekha mwina anakatha kupemphera tikumbukire kuti Aaroni anali wansembe wamkulu. Upemphera kwa mulungu koma kunena kuti ankhululukire mine koma kunena kuti koma iye ndamene apita kwa Mose. Adziwa kuti ine ndine wansembe wamkulu koma mene mulungu wayankhula mujata amayankhula ndife masomphenya komanso maloto koma amayankhula naye direct. Uyu apita akapemphere kwa mulungu. Ndeta kufuna kuti mulungu afuna wathandiza kuti mugwira ntchito ya mulungu koma aliyense ali ndi mbali yake imene angagwire. Aliyense apereke ulemu kwa anzake. Ndaba kupita tsopano kapempha kwa Mose kuti amuthandize. Pa vesi 13 ananena kuti ndipo Mose anafuwula kwa Yehova nati anafuwula kwa Yehova ndi kuti mchiritsenitu mulungu. Aaroni atapita kwa Mose akunyamuka anapita kwa Yehova kuti mulungu muchiritseni Miriamu. Mukhululukireni, muthandizeni. Pa vesi 14 ndipo Yehova anati kwa Mose atate wake akadalavulira malovu pa nkhope pake sadakachita manyazi masiku 7. Ambindikiritse kunja kwa chigono chanu masiku 7 ndipo atatero amulandirenso. So akunena kuti muntulutse pakati panu mukamusiye kwa yekha ngati isolation nthawi ya COVID munthu amamuyika kwa yekha. Akuti masiku 7 umene akakhale kwa yekha kenako adzabwereranso. Ndipo verse 15 ananena kuti pamenepo anambindikiritsa Miriamu kunja kwa chigono masiku 7 ndipo anthu sanayende ulendo kufikira atalandiranso Miriamu. Miriamu anatulutsidwa pagulu kwa masiku 7 akakhale kwa yekha uko. Pamene anayikidwa kwa yekha ndikuti magazi make mlamba unobwera zero zoti sinachitedi chifuniro cha mulungu, sinachitedi bwino. Naye Aaroni akupita kwa Mose kuti mbuye wanga wazindikiranso kuti naye sanachite chifuniro cha mulungu. Apa pali maphunziro ambiri akuwauza kuti mulungu amasankha yekha kuti atsogolere anthu ake. Munthu akawukira atsogoleri amene mulungu anawayika zimakhala zotsatira ndithu. Mulungu anayika atsogoleri ake kuti ife tiwawukira
ndipo akuti ngati pali zowukira, ngati tawukira pali zotsatira. Ndiye tikuona kuti vesi inathera choncho mpaka vesi yake ya 16 chapter 12. Amuwukira Mose ndipo Mulungu akuwalanga pa zimene achita. Kodi apa tikhozophunzirapo chani mu chapter 12 ya Numeri? Pali maphunziro ambiri. Choyamba, tiyenera kulemekeza atsogoleri. Pa 1 Thessalonians chapter 5 verse 22 mpaka 23, komanso pa buku la Hebrew chapter 13 verse 17, amafotokoza monga ngati abusa. Amayang'anira moyo wathu, tiyenera kuwalemekeza. Mose pamene Aloni ndi Miriamu sanamulemekeze, zotsatira zake taziona. Pala anthu ambiri masiku ano amene salemekeza atsogoleri awo mu mpingo pa zifukwa zawo, amangofuna kutsutsa basi. Koma muzindikire kuti muli zotsatira, mwina simungalandire khale. Koma pamene mwafa mulonyozera utsogoleri wa mu mpingo, ndipo atsogoleri achita chifuniro cha Mulungu, zotsatira zilipo. Zimasiyana ndi atsogoleri ngati sali osayenera achita akupangitsani kuti musochere. Koma ngati akukulimbitsani mukhale mawu a Mulungu koma inu mukunyozera, simungakhale ndi khale mwina lero, koma mukhoza kukapeza kuti mwapya, mwakapezeka ku jahena chifukwa mwanyozera atsogoleri a mpingo. Komanso yachiwiri imene ingaphunzire ndi chinthu ichi, zochita zathu zili zotsatira ndithu. Buku la Galatiya chapter 6 verse 7 zimene wafeso magolola, zochita zathu zili ndi zotsatira ndithu. Kodi inu zimene mmachita mmakumbukira zimenezi? Mudziwa kuti zili zotsatira zake? Mmaziganizira? Aloni ndi Mose pamene amapita, Aloni ndi Miriamu pamene amapita kwa Mose, ndikupeti samayembe zolanga kumane zimenezi, koma anakumana nazo ndithu. Kodi inu mumatsutsana ndi chifuniro cha Mulungu? Mudziwa kuti zili zotsatira ndithu. Ambiri timaona ngati apopeza Mulungu ndi wachikondi sangatange. Sizona. Mulungu ngati mwaphwanya malamulo ake adzalanga ndithu. Chachitatu, kutsutsana ndi oyikidwa a Mulungu umakhala watsutsana ndi Mulungu. Pamene tikaona pa verse yake ya 2 akanena kuti ndipo anati pa chapter 12 verse 2 akunena ndipo anati Yehova wanena ndi Mose yekha, sananenenso ndi ife nanga. Ndipo Yehova anamva. Mwina anakanena kuti Mose wamva, koma kuti Yehova anamva. Kutsutsana ndi otsogolera amene Mulungu amuyika umakhala kutsutsana ndi Mulungu. Ena timati ine ndimamvera Mulungu, koma abusa athu sitiwamvera. Mukatsutsana ndi abusa anu amene aloyenerera kukhala abusa ali zoyenereza, mwatsutsana ndi Mulungu. Kodi Mulungu wokonzeka kutsutsana ndi Mulungu? Phunziro lachifolo limene lingaphunzirepo ndili, ngati munthu uli mtsogoleri umene ukhala wowugwira mtima. Mukati muonepo sepa chapter 12 apa, Baibulo verse 3 chifukwa chafotokoza kuti Mose anali chani? Wofatsa woposa anthu onse. Tikamaona pa 1 Timoteyo chapter 3 azibusa amene akhala wowugwira mtima, ofatsa, osatira ndewu, ogwira nsanga ayi. Mtsogoleri amene okhala wowugwira mtima. Chifukwa udzakumana ndi anthu okutsutsa, ena akhoza kukutsutsani pa zinthu zoona, ena adzakutsutsani chifukwa cha nsanje, kufuna kuti Mulungu ayankhulane ndiwo kapena akakhala atsogoleri ndiwo. Koma ukhala wowugwira mtima ndi utsogoleri wabwino. Apa Mose asanachitepo kanthu, Mulungu amene anachitapo kanthu. Nayi zina atsogoleri amati ndikhoza kumenyani inu nonse pano. Kodi utsogoleri umene ndi otani? Mtsogoleri wabwino amakhala wowugwira mtima. Phunziro la namba 5 imene lomaliza ndili, ngati mtsogoleri uyembekezere anthu kukuwukirani ngakhale mupanga zabwino. Ngati mtsogoleri uyembekezere kuti anthu adzabwera adzatiwukira, adzakuwukirani ngakhale mupanga zinthu zabwino, mukonzekere kuti anthu adzakuwukirani. Izi zimene tikuzionapo mu buku limene la Numeri chapter 12, pamene Mose wawukiridwa ndi Miriamu ndi Aloni, abale ake apafupi. Ili linali gawo lachitatu la kudziwa Baibulo Langa limene tiphunzira kuchokera buku la Numeri. Tinakaliphunzirabe buku limeneli, pali maphunziro ambiri amene tiphunzirebe. Programu ya lero ya kudziwa Baibulo Langa mnali ndine mbale wanu Vinjelo Gondwe. Tikumbuke programu imene amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies kulilongwe ku mitundu. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga nambala ndimene 0822 766 018 kapena 0927 847826. Mutipeza pa nambala imene. Mfikanso nthawi ina pamene tidzalonso gawo lachifolo. Mulungu akudalitseni nonse. Amen.
mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira. mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona